Et käiks jah põgusalt üle kõik need eelnevalt mainitud tegevused, millal miski siis kuhugi jõudmas on. Et septembrikuul on meil fookus väga suuresti siiski IPv6, nagu siin eelnevalt räägitud. Sellega peab saama siis nii-öelda, ütleme siis tootesse. Ja järgmiseks siis kohe on nende teise ja kolmanda saidi nii-öelda beta testimine. Saidid tuleb siis luua automaatselt täpselt sarnasel põhimõttel, nagu esimene sait pärast beta testimist taastatakse. Ehk siis peab olema tagatud võimekus taastada ka neid saite jooksvalt. Migreerimistestid kindlasti septembris peaks jõudma nii kaugele, et on selgus, kuidas me liigume, millise kiirusega, millised kliendid, millises järjekorras ja nii edasi. Ja paralleelselt toimub siis ka ühtlasi turbetestimine, kus siis iseteenindust ja taristut testitakse erinevates kihtides. Et see on niisugune nagu mull, mis me peame kindlasti saama tehtud septembri jooksul, et liikuda edasi. Oktoober võiks siis olla selline suur hetk, kus meie Eesti saidid on laivis. Kui kõik eelnevad testid, taasted, plaanid kõik õnnestuvad, siis oktoobris on meil Eesti saidid laivis. Ühtlasi koheselt määraks ka iseteeninduses vanade saitide tellimisvõimekuse piiratuks. Ehk et loomulikult, kui kellelgi on seal projekt ja tal on vaja sinna mingi väike komponent lisada, siis me erisusena seda teeme, kui see veel migreeritud ei ole. Või kogu see projekt migreeritav ei ole sel hetkel. Aga pigem jah juba eelistaks, kui kõik liiguks uude infrasse. Paralleelselt toimub ka septembri lõpp, oktoobri algus paigaldus EU saidi osas Luksemburgi, sellest räägib Jüri lähemalt. Ja need peaks jõudma siis ka täpselt samamoodi oktoobris tootesse. Ja siis käivitame selle kaua oodatud migreerimise. Vastavalt siis septembris ja oktoobri alguses loodud plaanile ja testi tulemustele siis hakkame liikuma klientide migreerimisega. Ja selle viimase punktina on siin siis, et RIK saab alustada uuele riigipilvele teenuse kolimist. Siin on mõeldud siis seda, et tegelikult saab RIK juba täna luua. RIK on siis see, kes haldab Jummi tänase taristu äriteenuseid, et ta saab täna ka juba olemasolevas riigipilves neid teenuseid käiata, aga nüüd sellest hetkest saab ta siis seda ka uues riigipilves teha. Kõik eelnevad, mis on loodud vanasse, kuuluvad selle migratsiooni alla. Ehk siis kui miskit on oktoobri selleks kolimise hetkeks juba tekkinud vanasse, siis need me migreerime. Ja novembrist edasi kuni siis 15. märts 2025, kuni lõpeb selle OpenStacki tugiteenus, peab siis aktiivselt toimuma migreerimine eelkõige, kus siis siin on koondnumbrid pandud, et millistest mahtudest me üleüldse räägime, siin on ka Jummi vana infra sees. See tegelikult vältab siis tervet 2025 aastat, aga ütleme, et pool sellest suurusjärgus on kindlasti vana riigipilve ressursid, mis tuleks ära kolida märts 2025. Et siinkohal saab teha selliseid erandeid, et kui tõesti mingid arendustestkeskkonnad, mingisugused jäänukid selle supportita platvormil veel mingid hetked on arusaadav, aga toode võiks saada kolitud küll selleks ajaks. Ja need mahud on, ma ei ütleks, et nagu ületamatult suured, aga siiski omajagu palju tegemist, kui eeldada, et iga klient peab oma teenusega tegelikult hakkama sel hetkel tegelema, kui piltlikult öeldes, kui uude tekitatakse lahendus, siis peab veenduma, et see toimib. Eriti keeruline on teenuste kolijatel, kes siis oma teenuseid kolivad sinna, ehk siis siinkohal RIK näiteks. Et kus siis uued asjad on täiesti puhtad masinad, kuhu siis tuleb hakata teenust üles ehitama, mis siis eeldab kõikide nii-öelda seotud komponentide kolimist, mis võib kasvada päris suureks selliseks korraga tehtavateks tükkideks, väga suurteks. Siis 2025 suurimad sellised märksõnad. Riigipilv 1
läheb kinni. Siit on väljas rida ka, et tegelikult läheb aasta lõpus ka lõpeb Jumi vana infra tugiteenus. Ehk siis kõik need peaks siis uude riigipilv 2 liikuma. Siis andmekeskuste vahelistes ühendustes testime RIX-iga ja Metroserdiga koostöös kvantvõtme vahetust. Sellest siis põgusalt palun pärast Ingridil mõne sõna rääkida. Ja siis on baasteenused, millest siin tegelikult nii Taavi kui Kristjan rääkisid. Tegelikult on nii-öelda väga suur tükk, mida meilt oodatakse, on platvormteenused. Et täna siis on loomulikult võimalus edasi kasutada, kes kasutab OpenNode'i Kubernetest, kes ehitab ise omale midagi, aga tegelikult on ootus, et meie teenuse osutajana pakuks välja baasteenuste, selliste baasplatvormteenuste komplekti, mis minimaalselt peaks sisaldama neid toodud märksõnu, et kindlasti huvitab Kubernetes, kindlasti huvitab saladuste hoidja, koormusjaotur, Artifactory, erinevate keskkondade vahel andmete liigutamiseks koodihoidla, allatud andmebaasid ja tegelikult natuke läheb siia külge ka see Kristjani poolt mainitud nii-öelda storage'i tükk, mis on siis Kubernetese storage. Ja siia oleme märkinud, et see võiks olla kvartal 3 lõpp, kvartal 4 algus, kui me analüüsime siis neid sobilikke variante. Lõplikult ei saa välistada, aga siin juba eelnevalt näiteks jutuks käinud näiteks Microsoft Azure Stack ACI-d näiteks, sellepärast et jutu järgi on neil tulemas hallatud platvormina näiteks Kubernetes, näiteks andmebaasid, millal see tegelikult juhtub tootesse veel ei tea, aga kindlasti analüüsis kõik mõned võimalikud variandid läbi käime. Ja siis on siuke koondpilt kõikidest nendest tegevustest ajajoonel, et sellest kvantvõrgust paluksin siis Ingridil mõni sõna, et kas saaks mikrofoni olemas. Tere kõigile, olen Ingrid RIX-ist ja Riit palus mul natukene kvantside tausta kergitada. Et kvantside projekt on meil Eestis käimas, mis on Euroopa Liidu Digital Europe projekti raames ja selles meetmes osalevad siis kõik 26 Euroopa Liidu riiki. Ja Eesti konsortsiumis oleme siis MKM-i, Kaitseministeeriumi, RIX-i ja Metroserdiga. Ja kui nüüd pea 1,5 aastat tagasi see projekt kokku pandi ja käima lükati, siis ega keegi Eestis väga ei teadnud, mis imeloom see kvantside üldse on. Et võttis päris tükk aega, et üldse aru saada, et oota, kus need andmed nüüd liiguvad ja mis asi see üldse on. Ja lõpuks saime siis aru, et see on ikkagi kvantvõtmete vahetamine. Ja kuna tollel hetkel me sellest väga midagi ei teadnud, siis sai ka projektiskoop suhteliselt väike võetud, et ostame eksperimentaalsed seadmed sisse, vaatame, kuidas nad toimivad, õpime ja liigutame selle kvantbitsi siis punktist A punkti B ära. Aga mida rohkem me ennast sellesse tehnoloogiasse sisse kaevasime, seda rohkem me saime aru, et tegelikult tahaks midagi päriselt ka ikka ära teha. Ja sai natuke maad kuulatud, Riti ja Riiaga suheldud siin ja tuligi välja, et riigipilv on hakanud endale uusi ühendusi looma 3 saidi vahel ja isegi uusi võrguseadmeid sisse tooma. Ja siis saigi käed löödud, saime suurepärase koostöö tulemusena võrguseadmetele ka kvantvõimekuse otsa panna ja ka oma projekti natukene laiendada, et päris reaalsetes tingimustes siis katsetada ka kvantkindlaid ühendusi. Ja nüüd ongi aasta tagasi sai seadmed hangitud, nüüd ootame ka tootjapoolset tarkvarauuendusi ja 2025 aastal hakkame siis katsetama, et riigipilve ühendused ei oleks mitte ainult krüpteeritud, vaid ka kvantkindlalt krüpteeritud. Et loodame suurepärasele koostööle ja
tulemustele. Aitäh! Aitäh! Et kas on küsimusi veel selle nagu timeline'i ajakava kohta? Et kui mitte, siis nii me juba siit otsast jookseme, et see september on nagu tegelikult osad tegevused mõistagi juba siit käivad, nii. Oota, palun. Veebis ei ole kosta. 100 inimest veebis tahab. 100 inimest veebis saavad teada. Et küsimuse sisu oli selles, et missugustel juhtudel klient võiks kaaluda Migra asemel teadlikku rebildi. Et ma tellingi Riigipilv 2.0 endale uue projekti, uue tenanti ja teen ise rebildi, ei hakka üldse jägelema. Lühike vastus, igal juhul. Aga pikk vastus, reaalsuses nii palju kui võimalik. Okei, ja siis kui ma juba ma küsin teise küsimuse ka, et sa järgmiste baasteenuste listis markeerisid ära koodihoidla. Jaa. Miks GitHub ei sobi? Aga see võibki olla tulemus, et sobib. See on selles komplektis analüüs ütleb, et on hea ja sobib. Okei, aga siis ära tee ise. Tarmo küsimuse täiendamiseks, et kas Valdur API jääb ka Riigipilv 2.0 puhul samaks või on seal ka mingid muudatusi? Täna jääb samaks. Ja teine küsimus, et selle migratsiooni aja jooksul, et kas tekib ka mingi must ühendus nii-öelda Riigipilv 1 ja Riigipilv 2 vahel? Et näiteks saab panna ühe õla Riigipilv 1 ja teise õla Riigipilv 2 üles ehitada. Kristjan noogutab, jah. Väga hea. Ma annan kohe Kristjanina, aga alla ma tahtsin täpsustada, et sa küsida, kas on krüpteeritud ühendus. Eesti siis kvantkrüpto on meil peal lausa andmekeskustel. Vaat see ennem küsid, kas on ühendused krüpteeritud. Kvantside krüpteeringa lausa peal. Ja migratsiooniks üks variant on küll, aga see ei ole nagu kõige eelistatum variant. Et kui on tõesti mingi selline rakendus, kus on vaja, et ta oleks ühe õlaga vanas veel ja natukene juba otsapidi uues, siis erilahendusena saab seda teha, aga see ei ole nii-öelda esimene valik. Aga Marvin räägib sellest migratsioonist pikemalt, seal on erinevad stsenaariumid, kuidas ja mis me välja pakume. Ja ka üks on kindel, iga kliendiga suheldakse personaalselt ja tehakse personaalne analüüs. Ja migreerimisel mainin ära, siis Kristjan on üks selle migreerimise tiimi liikmetest. Online'is on tegelikult 2 sama sisuga küsimust, aga minu meelest Arne juba tegelikult vastas, aga ma ütlen ise, ühesõnaga küsimus oli see Valduri ja iseteeninduse API, et kas seal on oodata, et see läheb paremaks ja sa ütlesid, et praegu jääb samaks. Jah, jääb samaks. Aga julgustan siiski küsija, kes siin küsis, et mida kõike tahaks ja sooviks, siis kirjutage Taavile, et las nad võtavad endale vähemalt siis teadmiseks selle info, et kuhu suunas kliendid tahavad, et asi areneks. Kas meil on veel küsimusi? Kui ei ole, siis aitäh Arnele, teeme väikse aplausi. Aitäh! Suure käde!